yawng ngwi pyaw nga myit ga. Prat a mahkrum madup kaw na shada n-gun la, sharin la lu u ga, Hparat kamung kaw nna hkap tau la ga ai. Rai taw, dai ni tsam rit ning rai hkrum tsup lu ai, anhte yawng a matu akyu rawng ai ga baw langai hpe jawm jahta sai ga la i. Shawng nnan, hkau na mying hpe naw shawng shayan ya rit. Nye a shaga mying gaw Latau Zau Lat nga re ai, anhte gaw Latau ni rai ga ai, amyu ru sai gaw hka shu hka sha re ai, nga shara gaw Myitkyina dap kawng kaw na re ai. Chyeju kaba sai. Ya, Sara Latau Zau Lat nga hte dai ni na, anhte a ramma ni lapran hta, anhte hpung shawa lapran hta e, mahkawn ka sara langai hku na mung chye na da ai, sara na mahkawn ni law law, dai ni yawng madat taw nga ahkying aten rai nga ai. Ngut nan dai Inglik sharin ya sara hku na mung, ramma ni dai hku chye na ai, dai ni Chyum Daksu kaw mung, Hkristan hpaji hte seng na sharin ya sara i, hku na mung chye na da, dai majaw, sara na ndai sasana bungli ni a lam hpe mung, ndai galaw nga lam ndai ni hpe mung, gara kaw npawt di nna, hpa baw shingran ni hte galaw nga kun ngu hpe, loi mi naw tsun dan ya rit. Ngai ndai madung galaw hpang wa gaw, 2012 kaw na ngu mai tsun ai. De shawng nawng nang Chyum Jawng ngut 2005 htaw ban sau de magam wa gun ai kaw na mung gaw, mahkawn ni ka hpang wa, mahkawn ni shapraw wa, buga shakawn mahkawn ni galaw wa, rai timung, 2012 ndai M.Div bai ngut na wa re shaloi, ndai magam gun na shara langai mi ngai myit let, i Karai Kasang kaw akyu hpyi shaloi gaw, Karai Kasang kaw na myit shingran langai mi lu rai nga, dai music hte sasana galaw na, ngu ai ndai myit shingran wa lu la. Yawng ngai amying shingteng hpe shawng myit wa hku rai nga. Amying shingteng myit wa yu rai shaloi gaw, mying ni myit ai Jinghpaw hku jaw na, English hku jaw na myit, de myit ting n lu rai shaloi gaw, ngai n kung dik, Greek hku shamying ai mying wa mi she bai tam myit la rai na dai, Inesis ngu ai, ndai gaw, Karai Kasang hpe shakawn ai ngu i, dai gaw ndai amying shingteng de she, shawng ningnan gaw ngai ndai harmony group woi hpaw dat ai hku rai nga, Inesis Harmony Group ngu na dai hpaw dat. Rau gade n na yang gaw, Chyum Jawng lung na ma ni wa, sara English sharin ya rit law, Chyum Jawng entrance htai mayu ai bai nga. Rai gaw dai bai, sharin hpang wa hte she, ndai class hpaw na zawn rai wa na, Raginhtawng jawng hpaw na zawn rai wa dai gaw, mying bai jaw wa ra rai shaloi mi na dai harmony group hpaw da mying hte, ndai mung, tinang lu la hpaji hte Karai Kasang hpe shakawn na matu she rau ga, dai majaw Inesis ngu mying hte sha dai English Learning Center hpe ndai hte bai galaw byin mat ai. Ngu na hpang daw da ramma ni mahkawn galaw mayu, shapraw mayu, hkui galaw mayu, album galaw mayu rai shaloi mung, dai mying hte sha, Inesis Music Production ngu na bai galaw byin mat wa hku rai nga. Dai majaw dai Karai shakawn mahkawn ni, myu sha mahkawn ni i, masat nhtoi mahkawn ni, sumtsaw mahkawn ni, ndai mying hte sha, Latau Zau Lat, Inesis ngu hku na dingyang sa mat wa lam re law. Ai, nang gaw, Inesis ngu gaw, lachyum amyu myu mai pru wa hku rai nga i, Inesis ngu ai, Music Production, Inesis English Learning Center, Inesis Harmony. Harmony Group. Harmony Group. Inesis hpa baw naw nga na mung taw, chye le dai gaw, bang e. Galoi daw chye na, so gaw Inesis du wa ngu ga ra. Rai sa, rai sa. Rai la. Ndai Inesis ngu ai, ndai tsun gaw yak yak gaw nga timung, i ya, sha ni n-gup kaw hkau mat sai, i Inesis ngu ai. Nkau gaw dictionary hkan sa tam rai na ngai hpe, sara nye dictionary wa n kaja sa ma law, n mu law nga na mung jawng ma ni grai sa tsun ai hku rai nga. Dai ngai mung grai a gam i, sa du ni yawng hpe gaw dai hku tsun dan, jawng ma ni hpe mung class hpang wa yang gaw dai hpe shawng galu galang ngu na, labau hkai chye chye re hku rai nga. English dictionary gaw n rawng, Greek dictionary de sa ra. Langai chye mayu gaw, Sara Latau ngu dat jang hpya tsun ai pa, mahkawn hpe e ka ai ningka, i, magam mi gaw nga na songwriter hku na yawng chye ai, ya mahkawn hpan law law hpe ka, rai timung, ya, ngai langai na lawm lawm mu da gaw, Sara Latau ka gaw anhte ndai, anhte makam masham, shingam shaka ngai mahkawn ni, anhte shakawn mahkawn hte seng ai ni, i, ngu de hpang grau na anhte ndai myu sha lam yan hte seng ai mahkawn ni hpe law law hpe ga ai, grau na ndai anhte hpyen yen tsin yam hkrum hkra wa ten hta, ndai hpyen yen tsin yam hkrum hkra nga ai hpunau ni hpe e n-gun jaw ai mahkawn i, grau na gaw lai sai ten hta, yawng na na gaw e du mat ai, karum ai wa Madu ngu mahkawn ni i, asun n jaw ga mahkawn ni e, ning re mahkawn ni hpe e ka shala wa taw, anhte chye lu ga ai. Rai jang, ndai mahkawn ni hpe e ka shala byin wa ai, ndai ga si ga ngau hte e shawa hpe e n-gun jaw wa ten na, hkam sha lam hte e, de a na yaw sha lam hpe, kachyi mi tsun shapra dan mai na. Ndai ya sara myu tsun ai hte maren, ngai hpe gaw ndai grau na gaw Karai shakawn mahkawn ka ai, ning ka hku na lawm lawng mu mada hku rai nga. Rang nkau ramma ni gaw, kalang lang dai Facebook hkan, YouTube hkan, love song ni nye mying hte pru wa yang pyi, sara nang gaw re i nga, n kam ai hku i, nye kahtan de mung, kahtan de mung, n htuk n hkam ai. Dai maren seng naw ni hkawn da mahkawn ni pru wa nang n kam ai hku rai nga. Rai yang, hpa majaw Karai shakawn mahkawn hte myu sha mahkawn gaw ka byin ai ta ngu gaw, nye magam bungli a majaw mung re ngu ngai mu mada, ngai hkam la ai i, hpa majaw ngai gaw hpung magam gun ma re ai. Rai yang, ngai ka byin ai mahkawn gaw, nawku hpung kaw ra ai mahkawn hpe ngai law law ka ra mat ai la. Rai nang ngai gaw ndai sharin hpawng ni law law hkan e mahkawn sharin na matu shatsam hkrum ai shaloi gaw, kaga ndai mahkawn ningka manang ni a mahkawn hpe ngai gaw ndai nye bawnu wa mahkawn she ka ting mahkawn matsing ai nyan nau n nga ngai gaw, nye mahkawn pyi ngai ga si nau n matsing ai la wa re. Dai majaw ngai kaga ni a mahkawn lang na malai gaw, ngai ka mahkawn hpe ga si yu na i ngai nan sharin ai gaw grau na, ndai manu dum mat ai la. Dai majaw gaw shakut na ka ai daw ni nga ai, kaja nan hkam sha na ka ai daw ni nga ai. Bai na dai mi ngai tsun ai ban sau gaw magam lahkawng ning wa gun ai aten shaloi gaw, ndai buga kaji ma re ai, rai gaw, ndai 5 ya shani wa na 5 ya, 6 ya shani du hkra gaw, aten wa, nye a matu aten kaman tsawmra mi nga, ndai aten zawn re hkan e ngai, Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn ni, myu sha mahkawn ni tsawmra mi lu ka ai hku rai nga. Dai na daw lahkawng dai wa mayat tsun ai, ndai buga hpung kaw na shatsam ai sharin hpawng ga baw zawn re ai mahkawn ni, i, dai zawn re ni ka byin mat wa ai. Dai na ya tsun ai myu sha mahkawn ka byin wa gaw shi a aten masa hta hkan nna, dai context hte mung grai seng ai ngu mu mada. Ndai majan byin wa, 2011 kaw na majan byin wa hte anhte a myit ni mahkra gaw dai kaw du mat wa. 2011 dan hta ngai Thai kaw nga taw ai. 2012 wa sai. Rai gaw wa gade nna dai KBC ramma magam dap kaw na gaw, ramma hpung shawa ni masat nhtoi kaw hkawn na matu, mahkawn langai mi ka shangun ai hku rai nga. Dai shaloi ngai grai baw kaba, grai pressure law ai, ramma shawa KBC hpung shawa ting hkawn na, ramma shawa yawng hkawn na nga shaloi, grai myit ru mat wa. Dai shanhte jaw ai ga baw, Chyum daw ni jaw ai, dai shaning na, ndai Karai Kasang anhte hpe hkye shalawt rit ngu ai, ramma ni a masat nhtoi ga baw re, dai kata ka ra shaloi, shanhte masat da ya aten gaw ngai mahkawn dai n ngut mat wa. Myit wa ai verse lu ka da sai rai timung, ngai ka dat ai mahkawn ndai wa, ramma ni a matu, ning nga mahkawn wa ma mahkawn zawn nga i, ndai wa Sunday school ma ni hkawn na zawn nga hpa nya, ndai hku tsun kau na wa myit tsang taw la. Dai majaw n lu shangut ai, ka da ai, hkrun lam bai hkawm mat wa, hkrun lam gaw dai hkrai myit ai. Rai timung, akyu hpyi, akyu hpyi rai na, ka wa shaloi dai karum ai wa Madu nga mahkawn ni byin wa ai, rai gaw, ramma shawa mung dai hpe law law hkawn ai mu mada ai, i, ngai nan mung sharin hpawng hkan e law law lu jai lang wa ai. Dai tsun mayu gaw ndai, tinang a magam bungli hta hkan nna, shatsam wa ai hta hkan nna, ka byin ai law ai, rai na, myu sha ni a matu kaja nan hkam sha lam ni law law rai wa ten hta, kalang lang, nsin nhtoi n lata sha kalang lang yup nga let rai timung, yup mang gaw shingran lu hte rawt ka dat ai, yup tung gaw byin ai mahkawn ni mung nga ai, i, asum jaw ga nga mahkawn mung, Facebook hkan lung wa shiga ni, ndai WeChat hkan shada shalai hkat ai shiga ni hta mahta na myit katu yang ka-un wa shaloi hkan e ka dat ai mahkawn ni mung nga ai. Dai majaw, ndai ngai langai mi hku na chyawm gaw, ndai hku lu galaw nan Karai Kasang jaw ai atsam re majaw, arawng la ai daw ni, i kabu ai daw ni nga ai hku rai nga. Ndai sara na mahkawn ni hpe madat yu shaloi, ngai langai mi hku na gaw, ndai hkam sha nga ai tsin yam kata gaw, lama mi mahtai jaw ai mahkawn ni hpe loi mi, ngai gaw dai hpe hti mi laklai hku mu, laika shawn karum ai matu nga ai ngu i, sum jaw ga ngu ndai. Mabyin hpe, hkam sha lam hpe sha tsun nna, pawt sindawng nna, Karai Kasang hpe mara shagun ai baw, mahkawn, ndai mung gaw mahkawn myu mi rai nga i, anhte hkam sha lam hpe shapraw nna, ka-un yang mung, ka-un ai hku, Karai Kasang hpe mara shagun ai hku, hpa baw wa galaw nga, lawan hkye la rit, amyu myu la i, ndai mung gaw shi a shara nga, timung, nang shara na mahkawn ni hpe yu shaloi gaw, mahtai, myit mada lam jaw ai ngu ai. Dai langai gaw ngai hku na gaw, i, dai gai, ra sha n ga la i, ngai hku na gaw dai hpe laklai nga ai ngu na mahtai langai ngai jaw taw, dai langai hpe mu ai. Dai karum ai wa madu nga shaloi gaw, ga si yawng hpe yu shaloi gaw, mungga langai hpe mahkawn hku gindin ya nga ngu hku, hkam sha hku rai nga ngai, hpung magam gun langai hku na gaw i, re shaloi gaw ning re, mahkawn gaw amyu myu ai ga tim, ndai hku ka byin wa na matu, dai gara hku na, hpa baw yaw shada lam nga kun? Yaw shada lam ngu hta gaw, ya sara tsun ai hte maren, nye a mahkawn ni gaw, ndai mahtai i, wa ginchyum dat nna mahtai jaw ai. Ngai tsun ai mungga ni mung law malawng gaw dai hpan law ai hku rai nga ai. Ngai ban sau gaw magam hkawng ning wa gun ai ten hta, ndai Sam mung de na, anhte shanglawt asuya a masing hte e, yak hkak hkrum nga taw, Sam mung de na htinggaw 200 daram htawt wa ban sau de. Rai gaw, dai shaning hta, ndai du hkra ladaw nnan shara nnan wa du nna n hkau n chyap ai majaw, masha gaw nai 20 daram n nga mat wa. Rai gaw, dai mare gaw ngai hkrai sha magam gun, hpungtau ni mung ngai du yang gaw, mahkra ngai hpe ndai hpung magam lit ngai hpe ap ai hku rai nga, grai kam ai le i. Rai ndai kaw sa du shaloi, ngai ka byin ai mahkawn kaw na a matsing re ai mahkawn gaw dai asak janmau mahkawn rai nga. Rai gaw, nye a matu mung, ngai dai dan hta 22 ning jan sha rai nga, shabrang kasha ngu ga le i. Rai timung, ngai galaw amu gaw 22 ning jan re ai shabrang kasha a magam hta grai kaba ai ngu na ngai ya bai hkam sha lu ai. Rai timung, ngai gwi gwi hte galaw ai, ngai du ai hte ngai galaw amu gaw, ndai asak tsawmra kaba ai 71 re ai gumgai a, ndai moi mang makoi kaw na hpang ai. Shawng kaw hkawm let gari ai, shi hpe ga jahkrat let ngai gari ai. Rai timung, dai KBC matsun laika hte ngai dai galaw ai. Rai gaw, dai kaw na pru wa gaw, ndai zawn re mayak mahkak kata gaw, myu sha ni mayak mahkak kata gaw, ndai gaw maga mi hkawng anhte a makam masham hpe chyam dinglik ai lam rai nga ai. Ndai hpe awng dang yang gaw, asak janmau lu na gaw, ndai Yaku laika kaw na, ndai hpe mahta na ka byin mat wa. Rai gaw, dai kaw na, ndai mahkawn ka ai ladat langai mi hku na mung rai mat sam ai, dingyang ka mat wa shaloi i, ndai lama moi hpe hkam sha rin, ndai kaw na mahtai lu na, yang ngai hpang daw de, ndai Hkristan dinghku hte seng ai mahkawn ni ka shaloi mung, ndai hpe law malawng gaw ya sara tsun ai i, ndai hpe ka byin mat ai hku rai nga. Ya, sara tau na tsun wa na me tsun shan sha hpa, ya kum ngai. Kajang, ya anhte Jinghpaw Magam Lit de shaloi, mahkawn hpe e, atsawm rai na ka taw sai ningka ni law law nga ai, hkawn taw sai ni law law nga gaw nga. Rai timung, ya sara tau na zawn rai na, ndai anhte a wenyi makam masham lam hpe shangang ai, myu sha lam hpe n-gun jaw ai, ngu ai, ka ai daw de, ndai hpe e dingyang galaw ai, ndai asak sung ai yang gaw, ndai gospel singer i ya shi gaw, hkawn wa, tsawm na chye hkawn ai la, tsawm na chye hkawn ai, yawng hkap la lu ai, nsen rawng ai, shingni madu langai marai nga lu wa. Rai jang, ning re kata rai jang, matut na anhte hpe yu nga ai shawa, ramma shawa ngu na ni hpe, gara hku na n-gun jaw mayu kun? Matut na ya, sara nang galaw taw ai hkrun lam i, hkrum ra, kam ai hku rai taw n re la, atsawm sha nang ai mungga lam hta hkawm rai na, ndai hpe inspiration jaw na, ndai hpe galaw re majaw, ning rai na, matut na law pru wa na hpe e, yu taw ramma ni hpe hpa baw naw tsun mayu kun, hpai de san. Ndai yup ngwi ngu gaw anhte amyu langai a matu ndai nga gring nga mai ai i, lakung lakap langai mi re ai. Amyu ndai gade daram hkik hkam ai, gade daram madang nga n nga ngu hpe yu shaloi mung, shi a shingni, shi a htunghking hta i ndai shingni gade daram tsaw ai, yup ngwi gade daram madang nga ngu hpe htawng madun ai re ai majaw, ngai mung de a matu ndai lakung lakap langai mi hku na, Karai Kasang jaw ai atsam de shakut nga lam rai nga. Rai gaw, ndai hpe, ya mahkawn ka nga ai, mahkawn ka ningka ni hte, ndai hpe myit lawm nga ramma shawa ni hpe mung, ngai du ang ai shara hkan e mung ngai galoi mung n-gun jaw ai. Ndai hpe, nkau mi chyawm gaw myit daw lam law law nga ai, dai ni ndai mahkawn album ni galaw yang, myat ai n nga ai, sum ai hkrai rai mat wa ai, sum hkrai re ai, dut na market n nga mat wa ai. Anhte ndai Wunpawng myu sha ni gaw n law la nga gaw sha ya, ndai Facebook, online bai yawng mai lang wa shaloi gaw, ndai hkwi dut sha na shara ni n nga wa le, nkau ndai hpe n kam galaw sai, n galaw gwi sai nga law law nga. Rai timung, ngai hku na n-gun jaw mayu gaw, ndai hpe tinang galaw ra daw hpe dingyang galaw na, anhte kaw mahkrun pru wa ya ga shadawn ndai mungdan kaba hkan e gaw, ndai iTunes ni hte, ndai hkan e online ntsa dut sha ai lam ni, anhte Myen mungdan kaw mung ndai Myen mahkawn ni gaw ndai hpe madang langai mi hku shanhte galaw mat sai la. FM hkan e mahkawn shapoi yang, ndai composer ni hpe, mahkawn hkawn ai ni hpe, production ni hpe, player ni hpe gade jaw ai ngu ndai hku na shanhte galaw mat wa. Anhte ndai Kachin community, anhte a uhpung uhpawng kaw mung, lani mi gaw dai zawn re gaw, pru wa chyalu rai nga, ngu na ngai gaw dai hku myit mada ai. Dai majaw myit n daw na matu i, yawng ndai wa anhte a, ndai myu sha myit hte le, dai ni anhte yawng chyawm galaw nga lam ni gaw, anhte a matu amyat, akyu amyat hpe gaw nambat manga ram she myit ai rai nga, yawng gaw. Hpung woi wa mung, gade a matu, nawku hpung hte myu sha a matu shakut ai i, mung masa la wa mung, myu sha ni a matu shakut ai hkrai rai nga. Dai majaw anhte shingni lam kaw tsap nga ai ni mung, nambat langai madung gaw myu sha a matu, i Karai a matu ngu ndai hpe madung dat na mahtang shakut ai rai majaw gaw, matut na dai hpe mahtang shakut ga mu ngai wa n-gun jaw mayu. Lu la na amyat hpe nau n myit ai sha, rai nga. Hpa baw jaw ya na, myu sha a matu gara hku, shingni hpaji hku na, madi shadaw lu na, ngu ai ndai maga de myit ra ai ngu ga rai nga i. Langai mi gaw ya, nang anhte hkau sara Zau Lat wa ga mahkawn ni hpe yu shaloi gaw, dai masha kaba ni hkawn ai i ngu ga le, mahkawn ni nga zawn, dai ma ni hte seng ai ma ni a mahkawn mung, shi na mahkawn ni gaw, ma ni a n-gup hta e noi taw nga hku rai. Shi na gaw na, shi na action song. Action song ni ngut jang, kalang lang gaw, hpa baw ngu na e, mani na zawn zawn nga na i kai, fun byin na la i kai, ndai, ning re mahkawn ni, ga shan wora, ahtu ye n lu ga nga ai i mu. Ngai gaw dai hpe nnan na shaloi grai, mani mayu hku rai nga i. Dai hku chye myit lu ai hpe, ma ni hpe, ndai lama mi mungga hpe jaw mayu shaloi wa dai hkrak hkrak na i, kadun na. Kaning re ma mahkawn law law, kaga law law le, ga hpe mu dang gaw, dai masha kaba ni hkawn ai mahkawn mungga, ma ni hkawn na mahkawn mungga re shaloi gaw, ndai lapran hta e, ndai gara hku adjust galaw la hkun ngu la i. Ya sara san dat yang she, ndai ngai mung kalang lang dai grai myit ru ai hku rai nga. Kalang lang ma mahkawn ngu na ma ni a matu yaw shada let ka dat ai. Rai timung, kaning ngu na ta, ma ni a matu hkawn yak na zawn re byin mat wa i, ga si ni kaw na hkawt kalang lang gaw, ndai ma ni shaga na ga si n re sha, masha kaba ni a ga si ga ngau ni lang hkrup kau ai, ndai hpe ngai grai sadi hku rai nga, tsang mung grai tsang ai law. Rai yang she, ndai ma mahkawn ka ai bai law mat wa yang mung, nang ga de masha kaba ni na matu ngu myit timung, dai chun kaw na hkawt la, Sunday school chun nga zawn i, grai chye tsun da la, anhte ni shada shala hkat ai hpan i, ndai hpan ni bai byin wa zawn nga. Dai majaw ya sara san ai ga san hte maren ndai grai gaw jahtuk la yak ai lam gaw re. Rai timung, mi tsun ai, ngai gaw ma ni a matu mung n ka n mai re kaw lawm ai hku rai nga, maga mi de nga yang, mi tsun ai Hkristan hpaji hte seng na mung ngai gaw dai hpe sharin taw nga ai rai. Ma ni hpe nga yang, ma ni hpe sharin ra ai majaw gaw, dai hpe shakut na ka. Maga mi de kaba ni na matu nga yang mung, kalang lang i, dai sumtsaw mahkawn ni wa shatsam yang mung, ka ra re ai majaw gaw, tsawmra mi aten la na gaw ndai hpe galaw ra hku rai nga. Lai ya dai ni anhte sara tau hpe san ai, the music production hte seng na, tsawmra san byin sai ga rai nga. Rai shi nan the songwriting hte seng ma, tsawmra san byin sa yang gaw, langai rai mi na, Inesis hte seng tsun mat ai gaw, langai nawng ngam na ra zawn rai taw nga. Ya ma ni hpe e, ramma ni hpe e, ndai hpaji hpara lam hte e ningpawt ninghpang shatai ya lu ai, ndai hpaji hpe e sharin ai ngut ai sha na, kaning e jahpra dan na, ndai a yaw shada lam hte e sa lung ai ma ni hpe, Ignatius English Learning Center sa lung ai ma ni hpe gade ram myit mada da ai hte, dai ni du hkra chyawm ma, gade ram dang hpe shalap lu sai kun? 2012 ning kaw na hte dai ni du hkra na hpe i, kaning mi ntsa lam tsun ai re. Ndai mi gaw ngai nawng nang chyum jawng gaw sharin la ai, ngu na M.Div mung bai lung la ai du hkra, jawng ngut ai du hkra la i, English sharin sha na ngu ngai kalang mung n myit da ga hku rai nga, myit mung n myit ga. Rai timung, du ai shara gaw English sharin ya ra na re ngu ai ndai chyawm gaw rawng ai la. Rai timung, M.Div ngut na bai nta wa nga ai ten hta, tsawmra mi rau taw hku rai nga, shata kru daram, bungli kaman rai na she, ndai gaw asan sha tsun nga yang gaw, feeling mung byin ai law, bungli n lu ai ndai namchyim le i. Rai gaw, ndai gaw ngai tsawmra mi Karai Kasang hte ndai mahku mara akyu hpyi lam hpe tsawmra galaw, Karai Kasang ngai hpe hpa baw galaw shangun mi wa. Htai tam. Mahtai tam ai. Rai gaw, mi ga nhpaw kaw mung tsun hkra rai i, ndai shingran kaw masha adum mi sha law, ngai wa she manu mana re ai, ndai htingnu kaba langai mi gaw, ndai music jawng, English jawng up tai taw ai, gawng ai hpang ai ning rai ta, n di kau hkra rai na hkan yu ai gaw, ndai shingran mu hku rai nga. Dai mu, nye na ngai gaw mana bu ai zawn na, gumhpraw lai li lu ai jinghku ni hkan mung hkan tsun, galaw jawng gap galaw, gumhpraw arang shaw galaw, kadai mung myit n hkawn lawm ai hku rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai de kau ngwi kau ngwi shadu ya, jawng ma langai kaw na hpang ai, Chyum jawng lung yu ai, English sharin ya rit nga dai jawng ma langai kaw na hpang ai hku rai nga. Dai gaw shi hpe sharin ya ai. Dai kaw na hpang e, an lahkawng grai sharin hkat ai shaloi gaw, chye hte maren language hte seng na gaw, marai lahkawng sha gaw lagawn wa la i, shi mung lagawn, ngai mung lagawn, shi yup nga, ngai yup nga, hpang e wa dai naw n byin mat wa. Dai lai hpang e shi manang lahkawng bai shaga sa wa, anhte masum kaw na sharin ai. Anhte masum sharin nga lam hpe na shaloi, Chyum jawng lung mayu bai, ndai shada tsun hkat na marai 13 du mat wa hku rai nga. Dai 13 kaw na she ndai Ignatius hpe hpang wa lam re ai. Rai ngai na yaw shada lam jaw gaw, mayat mung tsun sai hte maren ndai Karai Kasang hpe tinang lu ai machye machyang hte shakawn lu na matu, Karai Kasang a matu daw jau na matu, amyu a matu daw jau na matu ngu ai ndai yaw shada lam hte madung dat mat wa ai. Rai ndai shaning 2013 ndai ginhtawng kaw du shaloi gaw, ndai mying hte sha ngai ndai ginhtawng kaw ma kaji ni hpe mung sharin na re ngu na she, ndai lakan tsa sawng galaw nna shabra dat ai hku rai nga. Rau re shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju hte jawng ma, kunai 70 jan daram du wa la, rau ndai ni hpe sharin ai, hpang shaning Miwa laika, Jinghpaw laika ni bai shalawm ai shaloi gaw, marai 100 jan mat wa hku rai nga. Rai timung, ndai masha n-gun, sharin sara n-gun ni ndang n la rai byin ai majaw, grai wa rai na shanhte hpe tang du hkra sharin ya lam chyawm gaw n nga. Rai timung, hpang e gaw ndai ma ni hpe sharin ai daw hpe gaw, ngai n dang ai daw hpe ngai shawm mat wa n ga la i, ndai hpe ngai makau grup yin hkan ma ndai ma ni hpe sharin ai jawng ni grai nga wa sai, ndai hpe shawm kau ai. Rai ngai gara hpe mahtang madung dat la dang a, Tsangshi lahta hpe ngai jang la kau dat ai. Tsangshi htai da jawng ma ni hpe shaga la ai. Rai gaw, yaw shada lam gaw, shanhte dak kasu lung mat wa shaloi mung, yawm dik gaw shanhte a shanhte ndai essay ni, letter ni hpe alut n chyet ai sha, lu ka mu ga, ngu ndai yaw shada lam rai nga. Rai na, maigan manam, shanhpraw manam du yang, n hkrit ai sha, sa shaga gwi mu ga, ngu ndai yaw shada lam. Rai na, maigan mungdan de jawng lung sa wa na matu, ndai Ignatius kaw na pru ni gaw kalang da ready, n rai timung, lakang ningkam langai mi la i, lakang ningkam langai mi rai na, shanhte ndai English hpe tsawra ai myit, English gaw language langai sha re ai ngu ai myit hte n hkrit mat na matu, ngu ai dai yaw shada lam hte dai galaw wa ai. Rai na, dai gaw ningkam langai mi hku na gaw ndai Chyum dak kasu ni de entrance htai na jawng ma ni hpe madung dat sharin mat wa hku rai nga. Rai gaw, ya sara myu san ai ga san hku nga yang gaw, 2012 kaw na, lai wa sai, March ta du hkra nga yang gaw, jawng ma gaw ndai, kunai 600 jan 700 daram. Lai wa sai ngu gaw, 2019 hpe tsun ai. Oh, 2019, 19 du hkra. 600-700 yawm dik gaw dai grup yin rai sai ngu na, moya mung jawng ma ni hte le, anhte jahpan ni jawm galaw ai na, ntsa lam dai hku. Rai sa, rai yang sara na tsun mat ai i, M.Div ngut wa, M.Div mung gara jawng na M.Div hpe tsun ai, hpa rai anhte, ndai M.Div ngu dat jang, sara shagu hpaw ai jawng rai taw la, shaloi dai hte seng lamang chying mi, sa mu na re. Oh, ngai ngut la jawng i. Oh, dai gaw Thai mungdan Phayap Taksu na, M.Div rai nga. Langai mi ya, sara tsun nga ten hta, ngai langai mi hku na ga san de i dai gaw. Ga shadawn 2012 ning kaw na, dai ten hta gaw ngai chye hku nga yang, ndai Myitkyina kaw English Learning Center ni nga gaw nga. Adim de hpang e ndai English Learning Center ni tsawmra mi jat wa hpe mu ai shaloi gaw, ya na, sara hku na English Learning Center langai mi nan tsawm sha galaw nga wa, langai hku na i, dai Myitkyina kaw e English Learning Center ni kaga jawng amyu myu la i jat wa ndai hpe gara hku mu ai kun, dai sara na INESIS hte dai ni a i, laklai ai lam ni, yaw shada lam ni, hpa baw ni nga kun? Ndai law wa hpe gaw ngai gaw grai kabu hkap tau la hku re ai, grai ma ndai Myitkyina kaw nga ai English hpe myit na jawng ma ni a matu kabu ya le i. Hpa majaw nga yang ngai nawng nang Chyum jawng ngut magam hkawng ning gun rai nna, hpaji bai hpung jat na matu, English hpe ndai bai sharin mayu shaloi, Myitkyina kaw n nga ai la, n nga ai majaw, Yangon de yak yak hkak hkak, ja gumhpraw n nga lapran gaw, tai hkan lamu de kanoi du hkyen hkyen re tai hkan manu mana hkyam sa ni, hkan shap nna wa sharin ahkrai la ra ni hpe shingran dat ai shaloi gaw, Myitkyina kaw dai zawn re sharin ginra ni law law nga wa hpe wa ngai grai kabu ya hku rai nga. Dai ma ngai gaw mayat tsun ai hte maren, English Center ni law wa hpe ngai langai mi hku na kabu ai, hkap tau la ai. Dai majaw mi ngai ma ni hpe sharin ai lam hpe, makau kaw ma ni sharin sai majaw ngai gaw, ndai lahpa galai ya ngu ga la i. Ndai ngai gaw, ngai mai di daw hpe ngai gaw, dai hpe sha madung dat kau ai, dai ga shanhte hpe shara yen ya zawn re lam ni galaw ai. Ga shadawn ya dai 10 lahta hpe, kaga hkan ni mung law law nga wa sai majaw, shanhte dai hpe madung dat na lu galaw sai nga yang, dai hpe ngai gaw shayawm kaw na dai Chyum dak kasu hte ndai maigan de i pru hkawm sa ai jawng ma ni hpe, ngai hkrai n rai sai yang, ngai gaw ndai kaga English hta gung kyang ai sara sarama manaw manang ni, nawng nang Chyum jawng kaw na sara sarama ni hte mung gindun, Myitkyina hta kasu hkan na sara sarama ni mung gindun na dai hpe mahtang madung dat mat ai hku rai nga. Rai gaw, ya sara tsun ai ndai English Center ni law wa ngu hta, ndai NGO ni mung dai hpe galaw wa ni nga ai. Kaw na maga mi de ndai Education Network bungli hpe myit lawm ai maigan de na, bai hpaji hpung jat na bai du wa ai ramma ni i, ndai hpe law law wa lu galaw ai, ga shadawn Nau Shawng zawn re ni, Humanity Institute zawn re ni, law law nga wa ai. Bai na ndai Sanpya hkan e kaga jawng ni law law nga wa, dai gaw ramma ni a matu grai manu dan ai lam, grai kaja lam rai nga. Dai gaw shanhte gaw dai gaw ndai civil education zawn re ni hte kapyawn nna shanhte ndai hpe sharin ya, certificate galaw ya, nkau mi gaw ndai pre-college madang hku pyi naw gaw, dai ni hpaw nna ya dak kasu madang de pyi naw hkyen nga sai ni nga le. Dai shaloi gaw, grai kabu ya, ngai langai mi hku na, grai mung n-gun lu ai lam re ngu na tsun mayu. Chyeju kaba sai, rai gaw, ya anhte sara Zau La a galaw nga ai, mahkawn ka lam hte seng ai, English hte anhte amyu sha ni hpe myi jahpaw jahprang ai lam i, ndai ni hpe anhte lu jahta la sai. Ya shi galaw nga bungli ni naw nga hku rai nga ai. Timung ndai lam ni hpe matut na anhte bai jawm jahta ga, ndai lam mahkra gaw shada da, ningmu garan kaja ai langai hte langai kaw na sharin la hkat la lam ni, n-gun jawm la na lam ni rai nga ai. Dai majaw ya na zawn rai nna, anhte hpe san jahpra dan, ndai hpe madat la ni mung, n-gun lu na re, ningmu jahpaw lu na re, ngu na, grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai.